Image ni e londo kâ ti tene vo e na kodro ni e ga e ita si e zo bo. E ga e wara ala, e commencé ti e commencé sara combat ni. Na e commencé sara combat jusqu'à e zo ada ti ala kirikiri. E tumba ambeni, ambeni ahon, e gbu ambeni, e kanga ala, e pi kango nda ti ala. Bon, azo ambeni aséduit ni, en tout cas milieu ti angba sigi angba ga. Ala commencé kpo ala na zendo, ala commencé kpo ala na zendo, ala tongaso ala commencé kpo ala na zendo, hon kâ, e commencé ti zo da ti ala, e zo da ti ala, commencé zo da ti ala, mbeni ayeke tiré ngba droit, mbi tiré lo façon. Combat ague ngbi ayeke ti ita 15 heures. Ambeni so alango na ala, et puis ambeni so amu ti ala, ala fango pepe bien. Na ndö so si ala ga braquer mbi daa si e ga mu ala li ala ton, ala commencé hunda pardon laso mbi baa ala. Mo sara mbi. Mbi penga pays ni kue ape parce que so si mbeto asara ni, mbeto asara mbi na ato ni so laa. Mbi didi jamais, mbi di kete mbi ga pe na ndo ti abo, mbi zi idée ni alingbi. La Centrafrique est là. Vous voyez en rouge, ça c'est le centre de l'Afrique. C'est pourquoi on appelle Central African Republic. On retrouve beaucoup plus les Anti-Balaka dans l'ouest, une partie du centre. Donc beaucoup plus c'est occupé par les Anti-Balaka. Par contre, dans le nord et aussi à l'est, et une partie du centre est occupée par les Séléka. This is a conflict with no good guys or bad guys. Both groups have regularly raided the local population. Muslim militants pillaged Christian villages and vice versa. The nation has been torn apart by civil war. Almost no one was able to avoid becoming involved in the conflict, not even the children. It's estimated that 6,000 to 10,000 child soldiers were recruited to fight for one side or the other. The conflict was instigated by a majority Muslim rebel group called Seleka. Its members never mentioned religion or claimed to be fighting for Islam. They made no secret of the fact that their interests lay in power and money. In 2013, they managed to take over the country's capital. Christians then formed their own militant groups, the Anti-Balaka, to oppose Seleka. In May 2015, the leaders of armed groups signed a pivotal agreement. It covered disarmament, rejection of armed conflict, and the demobilization of soldiers. This set in motion the process of liberating the child soldiers. Il y a beaucoup des histoires de ces enfants-là. Parfois, l'enfant va te dire que on a violé ma maman devant moi, on lui a tué devant moi. Parfois, l'enfant va dire que moi, j'ai tué quelqu'un, j'ai égorgé cette personne-là, j'avais sucé son sang. Voilà, des choses comme ça, moi-même, ça me fait peur. Qu'un enfant de 8 ans, 9 ans, 10 ans dise avoir tué quelqu'un ou assisté sur le champ de bataille. Ken is one of those dealing with the rehabilitation of former child soldiers. He has cared for hundreds from both sides of the conflict. Ken lives in Bambari, a town where a river separates its two distinct halves, Muslim and Christian. One is controlled by Seleka, the other by Anti-Balaka. Mbi laa mbi na ape parce que ngonzo laa asara si e londo. Mais nda ti yungo bongo ti aturugu na nyen? Il y a 676. Ni laa UNICEF alondo aga ti mu maboko na amolenge ti enfant soldat. Mbi tene non. Amolenge ape tene angba tongaso na ti ti mbi ape. Il faut mbi lâcher amolenge ni na côté ti UNICEF amu lege na ala titene quand même gigi ni amai na ala. This refugee camp is in a Christian neighborhood of Bambari. Thousands of families from all over the country lost their homes and had to flee to the bush. Now they have nowhere to go, no homes and no jobs. Here in this camp, they can eat, thanks to the World Food Programme. There's also a school, but with only six teachers. There are more than 100 pupils to each class. Some are former anti-Balaka child soldiers. Nous avons un exercice à faire auparavant, non ? Il s'agit de quoi ? De conjuguer le verbe aller au passé composé. Qui peut conjuguer ? Vas-y, départ. Vous êtes rentrés, terminaison ES, accent aigu. Ils sont rentrés, terminaison ES, accent aigu. Mo wara nzoni note na maths. Tu as combien ? 10. Il faut compter pour machine d'école là. Comment tu m'enseignes ? Mingi ni aga mo enseigner do. Eta mo ga président, mo za ministre ti défense. Ah non, c'est vrai. Venez là. Voilà, ça est fort. Mbi baa mbi fâ azo mingi abi ape laa mbi décourager kua, mbi tene mbi kiri sara école. Mbi ma akue lo, ata lo kue afâ ala si ngonza asara lo tene bon, na ndö ti kodro ti ni aga ti fâ ni so ni kue ni gue ti tene ni li nga balaka ni, ni kiri na bon ti so si asara na afamille ti ni so. Laa lo gue lo li balaka ni. Mbi ya mbi baa lo. Mbi londo na yaka laa mbi ga ti kiri, mbi ngba fadeso mbi baa lo na milieu ti amba lo na base ni kâ. Allez, mbi baa lo na ngombe ni, ngonza asara mbi fadeso mbi komanse ti tene mbi diko tene mbi komanse ti toto, mbi tene ndo so lo gue daa so aye nzoni ndo ape. Afa ya plan de guerre, afa na ya ti so ape, ti tene e gue sara na guerre. Akala so comme e gue fambo lo wala zo lo wala lo mu lo ga lo utiliser lo kala. Nga ti tene atourner gigi ti e gue gi nda combat do combat daa ti kpe kiri ape, e repousser gi amboro. Nga mu na ya mbeni. Ambangi. Na ye so bouton rouge na TH. Mbi pense e gue ti fanga gi ala. Mbi baa nga tongaso si mbi mu lo mbi kiri afa so mbi tene non, lege so lo gue daa so aye nzoni ape, il faut lo kiri na ngbene lege ti lo, ye so lo sara kozo lo sara. Ka lo ngba kete mingi, lo gue ka ye so si akota zo asara so lo doit ti lo sara gi ni so. Adrogue so amu lo lo yeke nyon. Et puis afa lo comment lo mu zembe ti gue ti sara ye tongaso, mo mu ngombe mo sara ye tongaso, bon. Molenge lo ngba kete, lo doit gi ti gue ti mu ti sara so, bon, asara si mémoire lo ayeke changer. Donc, c'est pas facile que l'enfant dans le groupe armé, quand il retourne directement chez lui à la maison, à chaque fois, on peut dire, il constitue un danger pour la population, pour la communauté, parce qu'il peut tuer même chez lui à la maison. Il a les grenades, il est avec les couteaux, il peut faire de n'importe quoi. Donc c'est important maintenant de passer par les CTO. Donc je peux dire le CTO, c'est une condition sine qua non d'un enfant associé de s'adapter avec sa famille normale. Voilà ce que je peux dire. No child is able to return to his family until he's undergone rehabilitation at a transit center. Going to school is a first for many of these children. Learning to read and write is a new experience. They're also taught to master a profession. Most would have had no opportunity to learn a trade without the rehabilitation center's help. L'enfant, quand il sort de groupes armés, on peut dire ce n'est plus un enfant. On peut dire c'est déjà un adulte précoce. Parce que c'est un enfant qui a déjà tué, c'est un enfant qui est déjà allé sur le terrain, c'est un enfant qui peut plus vivre avec la communauté comme il était avant. Ce n'est plus un enfant normal comme avant. Donc maintenant, il faut passer par le CTO. Quand l'enfant passe par le CTO, là-bas, on va pas dire ce que tu as fait, c'est méchant. Non, ce que tu as fait, c'est pas ta faute parce que tu ne savais pas que c'était méchant, mais tu l'as fait. Mais maintenant, il faut plus répéter. Maintenant, on va lui dire comment tu peux vivre avec la communauté. On va lui expliquer ça là-bas. Et quand maintenant il retourne dans sa famille, il commence à s'y adapter maintenant d'une manière petit à petit. Et puis asigi na mo so, mo wara ambeni aye ti nzoni so mo wara peko na ada? Aye daa, mbi wara machine. Mo wara machine. Et puis vœu ti mo nyen laa mo ye ti sara na actuellement na gi kua ti machine mo ti sara mbeni? Mbi sara kua ti machine. Mbi baa be ti kua ti so mbi développé. Ouais, je me rappelle de lui. Ce sont des enfants, quand tu viens l'identifier, il te dit, et tout. Et toi, si tu viens ici pour nous foutre dans la merde, on va tirer une balle dans le crâne. Ah, asara dès comme 1 an wala na ni. Mbi kam avant ni e na Maloum kâ laa. E na amba ti mbi, mba diko gere kitab. Atant si ala so ala li na e pika. Ita ti e kue, afamille ti e atene il faut e li. Mais ala presque 15 personnes. E kue e mbu tere e gue e wara drap si e li. Gi tongaso. Ouais, quand j'avais parlé avec lui à l'intérieur, il m'avait dit ça, parce qu'il a dit, il est agent de terrain. Donc forcément, c'est un agent de terrain. À chaque fois, ils font le rencontre avec les anti-balaka, il y a toujours le mort. Donc on peut avoir la conviction, oui, il a tué des gens. Avant ni so ka mbi li so, mbi ngere ni laa asara mbi, mbi li. Mais na poko ni so mbi baa kua ni aye afa ape. CTO so atene mo fâ zo ape. CTO so afa ande gi anzoni rek. Si comment mo vivre na dunia ti mo. Mbi comme ça mbi hinga na aye ni complet agirisa na li ti mbi awe. Gi mbi comme temps ni so ague na ye ni so mbi baa dia na li ti mbi. Lango so mo lango comme ambeni souvenir aga li ti mo. Actuellement comme awe. Ye oko so mbi baa na ti lango. A year after the agreement was signed, more than 3,000 children have been demobilized from Seleka and anti-Balaka. UNICEF supervises the liberation and rehabilitation of former child soldiers, and the Red Cross searches for their families. Children were often moved hundreds of kilometers away from their home villages as they followed the ever-changing front line. Quel enfant? Les enfants soldats? Bon, quelque rare ni angba na ngonda. Donc pour le moment so titene e sara près na ya ti ngonda laa mbi yeke retirer amolenge ni, tongana ti so mbi tene na amolenge na agu so e ma ando so, mbi tene mbi ye encore ala gue encore agbu encore ngombe ape. Ni laa asara si mbi tene non. Mbi continuer na amolenge ni titene mbi yeke mu ala drogue, tongana ti so e kue e yeke nyon drogue, ayeke tongana café e yeke nyon. Si e gue na combat afa que mbi yeke buba amolenge ni laa, il faut mbi écarter amolenge ni ngba ti avenir ti RCA ni. Parce que ye ni so mbi décider ti zi ala na ye ni so ayeke tongana nyen? Tongana fade e gue senge, e hinga e tene zo oko asara mbeti ti tere ti lo. Même aye lo yeke zo, ala yeke zo ada sara mbeti ti tere ti lo. Mais gongo ti e zo tout anyon gi drogue awe. Parce que e gue na ngonzo laa e gue ti kui kuingo laa. Ou e kui ou e ngba en vie. Na ndapre ni e londo kâ ti sigi gi avue ni, bon. Ala laa baa e kozo akomanse tirer. E ngba e kpe hunzi tere ti e na ya ti ngonda. Na ala e komanse ti tirer, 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 tirer. E komanse kiri na ala peko, kiri na ala peko. Ambeni acivil ni kue ala wara kuâ, e kue, ambeni kue na mbage ti ge kue ala wara kuâ. E gue na ala ngbii jusqu'à kâ, e fâ taa ala vrai. Bon, ambeni tongaso si ala ngba, ala wara baa ala, ala ngba so e mu ala, e ga na ala. E bongbi ala ota tongaso na tere keke, tongaso kanga ala keke ti e, bon. Azo kodro ni aga, dès que ala yeke na balaka ngbii jusqu'à ala kui. Ala kue ate azo so angu sioni. Ala ngba ti braquer mbeni da tongana e kue ngba e si. Mbi réfléchir. About 2,500 child soldiers continue to remain with the armed groups. Ouais, c'est les enfants qui se retrouvent vers le secteur fleuve. Comme quoi, voilà, il y a une zone qui se trouve, c'est une zone inaccessible, mais bon, dont on peut rencontrer les enfants qui sont associés aux forces et groupes armés anti-Balaka. Déjà, pour arriver à la libération d'un enfant qui se trouve au sein d'un groupe armé, il faudrait déjà commencer par un plaidoyer auprès des chefs, essayer de leur montrer l'importance de ne pas vraiment garder un enfant dans le rang avec les adultes. Donc, leur déjà commencer un plaidoyer dans ce sens. Humanitarian mission cars are practically the only vehicles on the roads. All major routes are still controlled by the armed groups. For example, the takings from this ferry go directly to Seleka. Unofficial checkpoints have been set up around some towns and villages where armed groups charge an entrance fee. There are almost no state representatives in this part of the country. The region has no electricity or telephone communication either. Nor is there any public, let alone private transport. There is a rudimentary hospital, but it has no running water and no generator. This village has no toilets and no clean water. Villagers drink straight from the river, which is also used as a communal toilet. As a result, many children have swollen bellies from gastric parasite infections. Ni laa, mais en attendant, parce que ala yeke kota zo ti kodro, e peut ti ga tongaso ti sara kusala ni sans pour autant que e fa na ala tënë ni ape. En ce temps, quand les enfants sont pris en charge, déjà, il y a un travail qui commence à être fait déjà dans la communauté pour que les parents, peut-être, au retour de ces enfants, puissent être acceptés par les parents. Parce que aussi, pour certains cas où on a vécu, donc, d'autres parents ne veulent pas vraiment accepter le retour de leurs enfants. Donc déjà, il faut travailler avec la communauté, beaucoup plus impliquer les autorités locales qui sont là, leur expliquer vraiment l'importance des enfants dans leur propre famille. Even when battles raged throughout the country, this village remained quiet and peaceful, away from the cities and roads. Bon, na tongaso leni aSereka aga ti ga ti mungo kodro, asi jusqu'à pikango mbe, apika mbeni ita ague ngbii jusqu'à ita ni akui nga aussi. Gi même lango ti bingo kpali so laa si daa kue ge abuba. E kpe awe, ambeni amolenge apeut ti ngba tongana bira ayeke ga so ala so si ala yeke na ngombe na maboko ti ala ndani so si ala mu amolenge titene abata lege ti ala titene asiwa aga apeut ti mu amolenge ni senge. The war didn't come here until November 2015. Bon, leni atene base ni leni ge so ambeni akodro so ayeke na tere ti tokoni so akue laa asara be oko leni ge. Mo peut ti londo na Danda, mo ga mo basé nga ge, mo londo Bianga, même jusqu'à Tengba kue mo basé gi ge. Seleka members wear military fatigues and carry Kalashnikovs, but the anti-Balaka militants are more like guerrillas. Even the name of the group in the local dialect means against the Kalashnikov's bullets. Anti-Balaka militants can't afford a real machine gun. Their weapons of choice are the crossbow and machete, and they genuinely believe that with magical protection, they are impervious to bullets. There's no way to determine how effective their amulets are. Nobody knows exactly how many people have been killed. Nobody even bothers to register births here, let alone deaths. The commander of the local anti-Balaka unit used to be a coffee farmer. Six of his eight sons died because of the conflict. For several days, he had to watch as their bodies lay on the front line under the hot African sun. He had no way to remove them from the line of fire. Groupement so juste ati si jusqu'à na Tengba apeut ti sara 500 nombre ti ala. Ambeni ama ti ala akpe lani, et puis ambeni ayeke kui nga, ni asara amolenge ni abaa gba si alinda na ya ti kua ni so. This footage is unique. Before now, nobody has been able to film any children in an active anti-Balaka group. Ala e ma laa, e sigi kâ. Nzara ti be ti amolenge so amunzu so aye ti hinga ni, pardon, ala gue kâ. Kozoni kue singo ti aSeleka so asi lani ge. Ala baa ye so apassé awe. Ala peut ti fa na nduru tënë. Il faut ala gue na tënë ayo ape, hein. Zo oko oko ague na tënë ayo ape. Ala e ma mbi. Gue na tënë ayo ape. Et maintenant, nyen laso be ti mo si mo yeda mo linda ya ti ye ni so? Ala ma ni, ala fa tënë, wala fa baba ti mo, wala fa ita ti mo, wala nyen laso be ti mo ale mo linda ni fadeso mo mungo mbe. Matiri. Matiri. Voilà. Bon, celui-là d'abord. Tranquille. Mo do nga ape, mo du tranquille, mo sara gi tënë awe. Aye sara nga sioni na zo si ala gi be ti ala ape, ala ma ni awe. Ok, donc, du ni laa. Ngba ti papa ti mbi, lo ga ti hon laa si aSeleka amu lo si afâ lo. Si fadeso agbu mbi si mbi tene mbi be ti Nzapa, il faut mbi linda. Ngonzo ti be ti mo ni lani so mo tene mo linda ya ti ye ni so, c'est-à-dire nzara ti be ti mo ti gue ti sara nyen fade? Titene mbi gue mbi fâ zo. Ala fâ papa ti mbi na mama ti mbi, aSeleka afâ papa ti mbi na mama ti mbi. Laa asara nga si mbi hunda nga. E ligi laso tak so so laa combat démarré. Mais combat démarré so mbi fâ zo ape. Mbi kpe mbi honde nga gi tere ti mbi toujours. Ka gi tënë ti école. Mo ti kiri gi na école. Titene mbi hinga mbeti mbi hon na devant. Lo sara école, lo gue na da mandango mbeti, lo manda mbeti so ayeke environnement so molenge adoit titene akono daa. Molenge lo lingbi pepe titene lo kono na milieu ti aturugu. E ma ni nzoni a? Tongana mo ye ti sara turugu, za tongana mo lingbi na ngu ni awe fade mo sara turugu senge. Schools are badly needed here, and not just to educate. They provide an organized structure to life and occupy a child's time. It's all too easy to fall back into old habits. But in this region, most of the schools are closed. Because there are no banks, teachers would have to travel to the capital every month just to draw their salaries, and there's no public transport in the area. Recruiting is difficult because teachers just don't want to work in provincial schools. Pratiquement, ce qui a été prévu, c'était de les libérer à partir de demain. Mais compte tenu des difficultés que nous avions eues, surtout beaucoup plus des difficultés techniques et autres, donc on a repoussé cette libération dans une semaine. Donc vous voyez, c'est un travail de prise en charge qui devait être fait pour redonner confiance à l'enfant que au moins si cet enfant retourne en société, il se retrouve, il dit que voilà, c'est un enfant qui retrouve son enfance et retrouve son environnement de l'enfant avec qui vraiment il peut s'adapter, oublier vraiment les choses. Let's call this boy Jim. He lives in a small Muslim town not far from the anti-Balaka village. He is one of those who, until recently, was fighting for the other side, Seleka. Mbi gi sara nga ye oko ape, mais mbi gi jouer ballon laa ala si. Ye so lani apassé nga si, bon, ka aBalaka so attaqué. Tongana so aBalaka attaqué, abon, afâ zo, akungbi ada, abuba ye kungba ti amama ti mbi, aye ti apère ti mbi abuba kirikiri. Bon, ngonzo asara mbi awe. Mbi attaqué. Anzere kozo avant ti mbi linda Seleka. Kaka anzere mbi, anzere mbi. Ah, ti fa so awe. Depuis so lo gue lo ga so, lo yeke tene ti formation ti alinda so. Mbi ga so, ye so, lo ga so, même na causerie, lo approché ala ape, et puis lo duti na tere ti ala ape. Aye ni kue ala gue na e na kodro ti ala so ka so azi ni tout na ya ti li ti e awe so. One of his sons is still with the armed group. He's a Seleka militant. Mbi londo ge mbi gue ti zi lo. Bon, achef ti lo ake. Atene baa déjà lo lingbi koli lo li awe. Bon, mo yeke na droit titene mo zi lo ape. Bon, comme mbi kue mbi sara mbeto ti tere ti mbi, mbi retiré tere ti mbi. Na côté ti e ahon ti Balaka, déjà que e décidé awe. E décider e tene baa ahunzi awe. Mais na pensée ti aSeleka e hinga ni ape. Je peux pas dire oui, la guerre est terminée pendant que les autres sont en train de partir avec des armes et tout. Une désinformation, quelque chose qui n'est pas bien dit peut soulever des problèmes. Là, je suis convaincu. Voilà. Nda ti nzo si désordre ni so si achef ni asara so laa mbi baa ni mbi ke. Mbi baa mingi. Ti so mbi pense tongaso mbi na idée mbi tene ah, guerre ni asi akue na kodro ti e akue. Na so si e na amba ti e kue e kiri e bongbi place oko, et puis e duti na nzoni, e ma kogo ti ngombe akue ape, e ma kogo ti nyen akue ape, e duti senge, et puis awoto ayeke hon senge, aye kue ahon senge. Mbi duti tongana mbi ziki idée mbi daa na ndö ni, et puis mbi girisa gi ni. Kanga was a child soldier too. He left an armed group of his own accord, but couldn't join a rehabilitation program. So this young boy is still haunted by his memories of war.